Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda 'abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak Muspika Kecamatan baik TNI atau Napi Polri kang sampun samiya hadir, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sederek-sederek kula sedaya. Alhamdulillah dinten sepuniki kula lan panjenengan sami kumpul bebarengan dalam acara menyambut tahun baru Islam sekaligus santunan anak-anak yatim. Alhamdulillah, ternyata kula lan panjenengan sami masih dipai barokah naking Gusti Allah ketemu maning karo tahun anyar maning. Alhamdulillah. Ya siapa tahu tahun anyar maningnya ke golongan 6 dinaan maning lah. Ya alhamdulillah, berarti ternyata kula lan panjenengan sami secara jatah dikurangi, secara hitungan ditambahi. Ya nambah umur, sing maune 30 dadi 31, sing maune 40 dadi 41, sing maune 50 dadi 50 siji, sing maune sewidak dadi sewidak siji. Hitungan mah ditambahi, cuman jatah dikurangi. Lan nalikane kula lan panjenengan sami menusa kanda tentang waktu, Allah Subhanahu wa taala berulang-ulang bersumpah tentang waktu. Ya, ning surat Al-Qur'ane kah ana wal fajar, ana wadduha, ana wal laili, ana maning wal asri. Kunku Gusti Allah sumpah menggunakan kata waktu. Nalikane Allah Subhanahu wa taala menyatakan wal asri, demi waktu asar, demi waktu sore. Innal insana lafi khusrin, menusa bakal kanda waktu rugi kabeh. Rugi leban di jakang modal sing dikersakaken ning Gusti Allah ning kabeh menusa kang pada baik salah sawijine ku waktu. Kabeh menusa dipai waktu ning Gusti Allah, arepan gede, arepan cilik, arepan tua, arepan enom, arepan sugi, arepan melarat, dipai ning waktu ning Gusti Allah sadina sawengi 24 jam. Ana sing beda. Ana sing beda. Laka kabeh dipai waktu ning Gusti Allah 24 jam. Tapi kenapa di dalam hidupe kula lan panjenengan sami ternyata kita ki beda-beda. Ana sing sukses, ana sing gagal, ana sing sugih, ana sing melarat, ana sing ngawit bengen ya makonon-konon baiku ya anak. Apa ini permasalahannya? Permasalahannya adalah ternyata dalam kula lan panjenengan sami memanfaatkan waktu setiap hari, setiap minggu dan setiap bulan. Uripe kula lan panjenengan sami dadine mengkonon-konon bae karena nggal dinane kula lan panjenengan sami kakien delangap delongop. Ya makanya jare Gusti Allah bakal kanda waktu ki manusia ki rugi. Ya prangsaku jagat ki durung suwe, ternyata anaknya wis gede. Prangsaku jagat ki durung suwe, ternyata putune mrejel bae. Ya rambutnya tambah putih, untune pada ompong. Terus apa jare Gusti Allah? Ya wis gage elinga gage sadara. Kabeh manusia ketika kanda waktu iku gadange merasakan rugi.
kita wis semene tuane amal ibadah durung sepira dunyane beli akeh mlarate ya angger bae mola gawe saban dinane tapi sugi beli tekang gena ya. Jadi apa jari Gusti Allah, siapa manusia yang tidak akan rugi? Kata Allah, illalladzina amanu, menusa kang beli bakal rugi inggih punika menusa yang mempunyai visi di dalam kehidupan. Visi si apa aja kang? Tujuan sing jelas. Ini kita urip ruwet gayang kene nang sira mah beli jelas pengen apa. Gusa aja ning alam dunya ken jajaluk karo Gusti Allah wis ngake beli jelas. Jaluk we mubeng-mubeng. Ya Allah pengen barokah uripe, ya Allah pengen rezeki sing akeh. Dudu tujuane ki arepan apa? Duwe rezeki akeh ki. Mbari apa? Ya mbari sugi. Bakal wisugi arep ngapain? Ndelongop maning diketakoni ki. Iya. Ya molang wal dina mubat mabit luru apa? Ya luru dunya aja Kang. Mbari apa? Mbari sugi. Sawise sugi arep apa? Ndelongop maning ditakonane. Nah, iya makanya Islam ngupahi tuntunan kadue kula lan panjenengan sami nalikane kula lan panjenengan sami duwe rizki ya sugi. Maksudnya apa aja Kang? Sodakoa ya santuna anake yatim terus apa maning fakir miskin bari apa aja Kang? Ya kan rugi ya secara akal rugi. Wong sampeyan ki durung lawas ndelengna wong pada balik sing Jakarta lagi rayaan Kak pada balik batin gruduk mengdesane dewek sing ana digawani ana dangdang ana panci nang bubaran sih mari ngontrake yang Jakarta ki ya bubar balik mengumah lemarine digawa dangdange digawa kulkase digawa repot beli mau konon kuwa repot beli priwen carane kira-kira barang tekan umah kabeh tapi sampiane balik beli repot. Ya kan beli tekan rumah bakal didol mah. Priwen? Iya yang gawa mobil kun gak dika kuora balik kah? Mena kan pating grembol. Priwen caranya kira-kira aja pating grembol. Titip akan arep balik, iya titip kulkas. Ana maning arepan balik, iya titip lemari. Begitu pada batur pada balik kabeh ngawani barangnya kita nih dewe kan klek tekang rumah anak kabeh beli halo anak beli ya bakal aku wong edan sing dititip iki iya tanggane balik titip lemari tekang rumah beli tekang gena tanggane anak tanggane maning balik sing Jakarta titip tuku kulkas tekang rumah beli. Terus sampean balik dewe kan enak beli. Nah maksudnya apa? Singaran sedekah ku mekonon wa. Si kuno ya iya daripada sampean begitu geletak mati digemboli kabeh anak sawah, anak karang, anak yen tekang kana ditakonane kesuwen-wen. Jadi jekang bakal pengen gelis sampean harta benda nih titip-titipaken ning di ning yatim piatu ning fakir miskin titip engko tekang kana dialap ketemu beli sirama yang pengen digawani balik dewek kabeh waya nyebrang Siratal Mustaqim boro-boro arepan lolos sebelah kene sawah kene karang ning gurine selip digendot-gendot kabeh ya kecemplung wa serok. Jadi sing arane sedekah sing arane sedekah iku sampeyan titip engko tekan kana dialap waya amale dika ki catetan ki kebek kana ki ditakonane itu sawai mendimbo malaikat tak sedekahkaken kabeh sawahku ya karange mendi tak wakapaken nggo masjid tak wakapaken nggo madrasah tak wakapaken nggo sekolahan tekan kana ku wajejeg wa dika. Jadi kamu pengen digawa di dewek kabeh gawa sawah tekang kana sawah ditakoni Jakarta beli ayo sawise zakat sedekahe akeh ta beli ayo ya kita jakang nyantuni yatim ya sira nyantuni yatim kadur setahun sepisan lu maksudnya singaran yatim ku belanjane enggal dina wa ya tapi alhamdulillah ning jagat Indramayu ning Indonesia masih ana istilah santunan yatim siapa tahu setahun sepisan enggak
Makanya kula sering ngusulakan terhadap pemerintah kang ana ning desane masing-masing bisa beli yatim di belanja ninggal dinaki. Nah, dia sebetulnya harus bisa, bahkan masyarakatnya kompak. Kita perhatikan pendidikan yatim, kita bikin semacam yayasan endek kita dewek, ya, yatim-yatim kanting blarat ning SD kita atur keuangannya, priwen carane yatim ki bisa belanja di setiap sekolahan ditung yatimnya anak. Bira kadang-kadang pemerintah dewek jumlah yatim ning desane beli weruh. Ya iya, kadang-kadang subhanallah. Ya jumlah yatim ning desane kita anak pira ki empu lho kek. Dia kenapa? Lah bagaimana kamu bisa mensejahterakan para yatim ketika jumlahnya beli weruh? Ya kan, ya kehidupan bangsa kita ya seperti itu. Apa yang lemah adalah organisasinya. Ya tujuannya juga nggak jelas. Ya kenapa? Nung KB ketika arepan dodok, arep dadi kuwu, arepan dadi bupati, arepan dadi presiden, apa ngomongnya? Saya ingin mensejahterakan rakyat. Yang bagaimana bisa mensejahterakan rakyat ketika jumlah rakyatmu saja kamu nggak tahu? Kin kiake Pak, kuwu-kuwu sering ngilok tak takoni Pak ketemu karo kuwu, Bu. Desa kinki rakyatnya jumlahnya pira, Bu? Ya rakyatnya kita maje kurang lebih 4.700-an ya, kurang lebih. Nah maksudnya bakal jumlah rakyat kusing pasti. Kenapa? Karena rakyat iraki menusa kabeh, laka sing siluman. Bakal kurang lebih berarti separuh nih ana silumane kinki. Jadi jumlah rakyat harus diketahui dengan tepat. RT kuenan wong pira, sing kerja ning kene pira, sing kerja ning Jakarta pira, bila perlu penghasilannya berapa kita juga harus tahu. Nanti aset desa yang masuk ke desa Gabus Kulon ini berapa, sehingga kita bisa ngitung bagaimana untuk mensejahterakan. Nah, apa ini termasuk dalam kapasitas Amanu, mempunyai visi yang jelas, mempunyai tujuan yang jelas, ingin membangun desa Gabus. Misalnya Gabus Kulon, dihitung dikit tanah Gabus itu ada berapa, tanah daratnya berapa, tanah sawahnya berapa, tanah sawah yang dimiliki oleh orang Gabus Kulonnya saja berapa, sing wis dibayarin ning wong sejene Gabus anak pira, sehingga bisa menghitung. Ketika ada 700 hektar sawah Gabus, sing 300 hektar endeke wong Gabus, sing 400 endeke wong sejen, berarti kekayaanmu hanya 300 hektar kali sekian ton. Yakin kan langka data mengkinin ki. Makanya gula sering ngomong ning kuwu-kuwu tulung gawe ya sebuah badan. Untuk apa aja Kang? Badan ini nanti ya bahasa kasarnya mah badan calo konon ka. Berapa sih? Supaya ketika anak wong Gabus Kulon adol sawah aja metu mengjaba, kira-kira sing bayari wong Gabus Kulon dewek. Jadi badan kini tugasnya ngulati wong adol sawah. Supaya apa? Supaya aset masyarakat Gabus tidak pindah ke tangan orang lain. Ya hancurnya sebuah desa, hancurnya sebuah kota. Kenapa? Ketika penduduk aslinya sudah terusir, maka hancurlah desa itu. Bukan dengan sok itu nana. Nanti aja ado Jakarta, Jakarta. Penduduk asli Jakarta ki wong Betawi apa wong Cina? Sekian Betawi ini ngendi? Ya kan, suatu saat nanti Gabus Kulon juga bisa terjadi seperti itu. Kapan? Ketika aset-aset desa Gabus, ketika tanah-tanah desa Gabus wis dibayari ning wong kana-kana, sampeyan wong Gabuse ndelongok. Berarti apa yang harus kita pertahankan? Yang pertama adalah aset yang kita miliki, itulah amanu. Amanu itu bukan hanya sekedar beriman. Kenapa? Karena orang yang beriman itu adalah orang yang mempunyai tujuan dan pemikiran yang jelas. Orang yang mempunyai konsekuensi menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa? Orang yang beriman. Amanu. Makanya wong Islam ki blilok di kongkon Gusti Allah. Masa jakang wong Islam blilok di kongkon sok gula tanah ayatnya. Gusti Allah ngongkon sholat, ngongkon puasa, ngongkon zakat, ngongkon sodako, ngongkon segala-gala. Siapa sing dikongkon? Orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum siyam.
sing dikongkon puasa wong Islam ta wong beriman? Sing Islam dikongkon beli. Makanya aja rewel sirane kok. Begitu bulan Ramadan ana wong ning gabus ngebul baca ya endah Islam kan mah. Dorong bar iman ya karena sing dikongkon ning Gusti Allah ku wong beriman. Maka wong Islam lilok dikongkon. Sok gula tanah ayat ning Quran ana beli ya ayyuhalladzina aslamu. Lah kasing dikongkon ku sing ngandel, sing beli ngandel umbar ora, Wak. Mesira mayro kerewel yo ngono enggak. Maka wong Islam ku beli dikongkon sing dikongkon ku wong beriman. Maka orang yang beriman itu orang yang mempunyai tujuan yang jelas, pandangan yang jelas, visi misi yang jelas. Makanya ketika orang beriman itu berjihad, pasti jihadnya di jalan Allah. Tapi bakal wong Islam jihadnya bisa ning jalan tamrin, Wak. Makanya siapa yang harus kita ikuti? Ya orang-orang yang beriman. Siapa orang yang tidak akan rugi adalah orang-orang yang beriman. Kenapa? Karena orang yang beriman adalah orang yang mempunyai tujuan yang jelas. Orang yang beriman adalah orang yang siap menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kayak rombongan kini beriman kabeh kini kaya ya iya kenapa? Karena kita tidak bisa melihat iman seseorang, hanya bisa melihat dari kapasitas raut. Makanya nggak bisa menilai siapapun. Nah kayak kumpul nih kene, oh hebat pengajian nih jari sampean. Ngana pengajian jengundangnya Kiai Kun, karepe dewek je Kiai Kun mah. Sesana sih bakonon kuat. Lah, itu sing dijak anggur we. Ya ki bahkan dalam YouTube ki jempol wali kayak yake Wak videonya kita. Makanya PJS Studio ki aja enak-enak sih. Ya kin live streaming PJS Studio ya. Ya live streaming kan aja enak kok ake jempol walike komenan mengarang-aran bakal diwacakan dan sampean sih dong ngapain gue pikirin yang penting laris sedang butek-butek temen iya ki sing ning luar negeri gitu lah kan 50 lebih ki sing delenge ki ini dideleng kan pokoknya kadang-kadang sing deleng YouTube ya ki ya mau sekedar deleng ya aja sekedar deleng ning pojok sor ki ana abang-abang tulisannya subscribe diklik teko lebakonone ko. Nah supaya apa? Supaya ketika PJS Studio melakukan siaran Anda akan mendapatkan notification pemberitahuan bahwasanya PJS Studio lagi siaran. Awas ki bonusnya ke PJS. Hai PSJ iya PSJ Studio ya PSJ Studio lagi melakukan siaran langsung. Jadi sing rongok kan dudu sampian bae Wak sing ning Hong Kong sing ning Taiwan ning Arab Saudi lagi ndeleng namene jadi bokat sampian lah ngantuk ke syuting dibongkan ki Wak sealam dunia weru kabeh ki. Iya, jadi amanu itu apa? Orang yang mempunyai tujuan yang jelas. Tujuan irak ya apa? Kita kisi ngendi, lagi nih ngendi terus Arab mendi. Yung bakal dititin-titin nih. Urip ya kita kader metu sing bolongan. Bener beli? Urip iku metu sing bolongan. Terus Arab manjing ning bolongan. Kien lagi ngeseni bolongan ngenteni bolongan hulati. Wis bolong kabeh sira urip. Bener beli kita kandaki Wak. Iya ora kita metu sing bolongan terus ning kene lagi apa ngenteni bolongan ngeseni bolongan gulati karena arepan manjing maka eling-elingen bolongan gini Wak. Wes dadi tinakin judulnya apa aja kang ngajine bolongan. Di bolongan terus pokoke metu sing bolongan ngenteni bolongan gulati bolongan arep manjing. Makanya jaga bolongan-bolongan kun. Bolongan apa aja kang? Iya bolongannya kita menusa. Da dosa-dosanya menusa iku metune ke sing bolongan. Makanya bolongan sangat kudu diraksa dijagaku. Makanya sawise wulan surah kita bergembira dengan tahun baru Islam arep mancing sawise surah bulan bala. Baka bulan bala biasanya gawe. Iya ora. Dapat kan kang wuruki citakan cimplo bengen kuana sanga Wak beli kayak citakan cimplo sekian selawe
bengen mana sanga bolongannya ku apa kun ku ngelambangaken bolongannya kita diwuru kining wong tua gage tutupan bolonganku tutupan bolongan karo apa karo baan luruk maning bolong maning deseni maning bolong maning deseni sampai kapan sepragate bahan adonan jimplo apa maksudnya dosa-dosa nira ku metune sing bolongan sanga kien bolongan sangan di gula tanah be ning ndas dhuwur ku ana pitu bolongan apa? Bolongan mata loro, bolongan sungur loro dadi papat, bolongan kuping loro dadi 6, cangkem siji dadi 7. Lho sange di sing loro negatiin bede be. Masa kudu ditodok-todokaken? Kita menodokkan sing 7 be dikit sing lorone gula tanah dewek. Maksudnya cekang dosa-dosane kula lan panjenengan sami metune ku sing bolongan kuwen sing awite mata ndeleng klambi bagus kupinge ngrungu karnisem ya wis tuku klambi kuwen iya atine mulai rasa pengen mangkat meng pasar tukang pasar wah bandrole 750 ketuku beli kuat ketukune akhirnya balik karnisem ajak anak kredit jekana mulai metu dosa beli sing endi sing bolongan mah makanya bakal dititini karena bolonganku genam metunin dosa makanya sing metu sing bolonganku laka sing bener serok ditinana anak beli sing bener bakal metune sing cangkem ngecelak arane eces metune sing cungur arane metune sing mata arane metune sing kuping arane usapa maning sing mengsor wa pusing ning dhuwure bela kasih peda apa maning mengsore iya ya apa yus aja kanda hari mengsor makone ini bergidigen dikane ki mun sing ning dhuwur bebaya lebak kuping meradam riang nyebutek ya jadi apa menjaga bolongan kun sebagai apa langkah alladzina amanu lamun cangkem diraksa cangkeme lamun mata diraksa matane lamun kuping diraksa kupinge ngarung nang kuping dalban ya ruwet dadine kiwa kupinge menusa bakal ngerongokaken sing beli karuan kesawang iwengi tutup tapi bakal ngerongokaken ayate Gusti Allah ngerongokaken pengajian wah kuping batin krengab majare mah ngalesan kuping dalban kuwi kupingku jana pira ya anak kuping dalban anak kuping iman dalam keakidahan ya iya yo kenapa wah yang dalam kenyataan hidup ya sing ngaran kupingku sejen anak kuping sugi anak kuping melarat serep titenana apa jok ang bedanya kuping sugi bagus nilakan tik ora baka kuping sugi baka kuping sugi ku dinggoni apa bega pantas dinggoni berlian ngelob bagus dinggoni emas ngelip bagus dinggoni perak angger bagus sampai dinggoni anting mainan ya angger dasare kuping sugi tapi bakal kuping larat serok titenana bagian dunyane pirang-pirang kok wong dasare kuping larat dinggoni inten berlian ki borok kupingnya dinggoni mas pada gatel reg-reg baik apa maning dinggoni anting mainan abuh wah dua di selawas-selawas kuping kuwen ku kenoten go tugelan sapu ada baik nah ya memang bawaan dasarnya kuping ya iya jadi kuping macam-macam kuping ya macam-macam mata ya macam cangkem ya macam makanya diraksa cangkeme maka bahasane wong bengen majak ari gantung akan kupat lepet tang angin baka kupati apa aja kang ngaku ini kelepatan ngaku ini kesalahan baka sira pengen selamat aja ngaku dadi wong bener ngaku dadi wong salah dadi ne jagat tukaran bae kenapa karena masing-masing ngakune bener ya boleh tukaran karo tangga kenapa karena siji bener sijine ngaku bener karo lakine geger bae kena ngapa karena ngancil kin ngaku bener kin ngaku serok ngaku salah mangsa ngara tukar tanggane ngomong yo jujur aku jembuang sampah ku jeneng kene iya maaf berarti priben ngendi kene mbuange ki maaf kita nih salah jadi gak enak ngendi kene mbuange ki tukaran beli
Tapi serok bakal siji ning aku bener. Yakin ki genai gening kene sing awit bengen enggak. Ari silane siapa ngomong-ngomong. Kader karang-karangnya kita. Ayo serok. Nah, jadi apa awit tukaran itu terjadi? Tukaran terjadi itu ketika kamu merasa benar. Tapi serok ngaku salah. Mangsa ngara tukar. Lanange balik teka duitnya masih pragat ya kang sira aku ngentokna duit sepirang-pirang dintok ya iya kang kita sing salah ya prevensi dah kebutuhan ning omah kuangke dah wayahe betek dangdange bocor dadi tuku dangdang kang terus tuku kuan ya bokat kita salah ya ampura kang ditutukna beli sebote napa ngaku salah wadone sing lanange salah melakukan kekhilapan demenan maning wadone sewot kang kurang sepirane kita ki semene lemune semene gemblenge masih ngudak-ngudakan baik sing lanange ndelok iya wong wadon kita salah wis kita kin mau beli maning-maning ya priwin sih mau ora kita kuda ndelengkanku lorop konon ketika wong lanang ngakui kesalahannya dan jaluk bangapura ditutupna beli sewote berhenti sampai di situ. Kenapa? Karena wong sing ngakui ning kesalahannya berarti kian menusa kang bakal dadi bener. Tapi baka ana menusa sing ngakune bener bae berarti kian bibitane wong ora bener. Jelas durung? Jadi priwen ya kang baka pengen dadi wong bener, baka pengen dadi wong bener mulai merasakan kesalahan ning awake dhewe. Aja ngaku bener jare siapa aja kang itu dicontohkan oleh nabi-nabi Allah sing awit zamane Nabi Adam sampai tekang Nabi akhir zaman bokat beli ngandel bokat beli percaya silakan cari di ayat Al-Quran silakan cari di hadis silakan cari di sejarah ana beli nabi sing akune bener baik sok rata-ratane nabi ning ayat Gusti Allah apa ngomongnya innani minaz zalimin innani minal khosirin ya Allah kita ki zalim ya Allah kita ki rugi ya Allah kita ki karepe dhewek ya Allah kita ki wong akeh dosa nabi be ngakui ning kesalahannya makanya begitu ana menusa Islam sing ngakune bener bae kita pertanyaan melune nabi endi bocah kini kenapa? Karena orang yang mengaku paling benar itu orang yang paling berpotensi besar untuk bertengkar dengan siapapun. Dan kenapa? Karena dia merasa benar sendiri sehingga orang lain itu dianggapnya salah. Ada jauh belajar Islam telung wulan dengan wong kafir kabeh dadine. Ana wong tahlilan bid'ah, ana wong marhabanan bid'ah. Kenapa? Karena pas-pasan ilmune. Menganggap dirinya yang paling benar sehingga orang lain itu adalah salah. Apa kang ditokakan bengening wong tuane kita adalah sebuah kesalahan besar, kemusyrikan yang harus dibinasakan hari ini. Anda nggak paham Indonesia bisa Islam kabeh kunang modele mekenen lamin model golongan ini rasanya nyebarakan Islam bengen modar mulu surah gugurane ka main kafir sesat mati surah waktu kun mah sira enak sekian ngislame usuk gabus ngisi Islam kabeh kader sira nemben dongol ngono wong tahlilan bid'ah gabus bisane Islam kinang ana tahlilan masa kesok titenana wong sing ora ilok bangkat bang tajok ora ilok bangkat bang masjid kapan nyebut la ilaha illallah ya kepoko anak tanggane mati karena nyebut kah bener beli serak wong sing ora ilok bang tajok ora ilok bang masjid mbayang bega beli tapi begitu tanggane mati melu tahlil tangga maning ninggal melu tahlil kumpul sedekah bumi melu tahlil kumpul mapak sri melu tahlil ping patang puluh tahlilan kulhune apal serok berarti bisa kulhu diwuruki siapa tahlil wak bisa kulhu sing tahlilan serok ngomong bid'ah maning tahlilnya serok ngomong gabus bisa kulhu sing tahlil makanya wong tua-tua ditakoni bisa wak baca Al-Quran beli jokang kita mah anak sing ngapal ya sing cendek-cendek majaweru jarang kang ngapal rangko iya surat Al-Ikhlas bisa beli wak wah ya Al-Ikhlas mau beli paham kang orangku orang ngerti ora kulhu lah baka kulhu apal riangku surat Al-Ikhlas beli weru kulhune berarti oleh sing tahlil menusakin ndak bak wong tahlil mah paling weru ge mangsa weru surat Al-Ikhlas surat An-Nas surat Al-Falaq mangsa ngerti ya bisane apa wa riang mah bisane gak kulhu palak binas ya kang oh beli siji maning apa petekah bisa jirang ke petekah
Apa taklilan ku carane wong tua ngajari anak putune beli paham blaga pisan. Ya, wong tuane kula lan panjenengan sami ning Dermayu ki, Pak. Duwe alas samban-amban. Iki alase Dermayu ki sing ning kidulan ya ake alase, sing ning kaloran ya ake alase. Ning kaloran sih jakang alas apa? Alas kayu api-api, bakoan. Untuk apa? Untuk menjaga supaya ombak itu jangan sampai nerjang mendarat. Wong bengen jaga alase, beli perlu polisi, beli perlu abri, Pak. Enggak pakai tentara. Priwen wong tua bengen jaga alas, cukup karo pedupan gede. Suguhane pirang-pirang, setahun sepisan disembeliakan wedhus kendit. Anak putune diwara, awas saja mancing-mancing mono, sungil, mati sira mancing mono kok. Akhirnya butuh beli alasnya. Butuh beli. Butuh. Tapi begitu, ini haram, ini sesat, dibuang kabeh. Anak butuh mancing metung jero alas. Apa yang terjadi? Jati pragat tika. Api-api entok ditegori kabeh, delengan neretan, titik maning ninganan kana. Kenapa? Kayu api-api ini tegori kabeh, bakuane tegori kabeh. Ya, anak pejuang yang begitu hebat, begitu konsisten memperjuangkan nanduri lah kasih nutugaken. Lah siapa aja ke Mama Solikin? Nanduri api-api pinggiran laut, siapa sih bayar? Tapi ternyata tidak ada upaya dari masyarakat untuk menghargai jasa-jasa beliau. Yang buang eretan gak baru beli Mama Solikin. Nanti kena jamaah eretan kah? Merasa kita kuana jamaah eretan kulon ki. Eretnya akan apa itu bisa sampai santai-santai bae. Suki kimpen kuning eretan kulon gitu aneh kah? Oh lebenti jakang wilayah mono bener osla kah? Oh yang suki kimbumben ngorapal jadwalku. Ai tekang dikenakan dak apa? Iya, orang tua kula lan panjenengan sami membangun visi dan misi, walaupun caranya wong tua bangun visi misi kan beda karo kita. Ya, hari kita mau visi misinya ini, visinya begini, misinya harus begini. Kan ora kana kayak Indramayu, apa visinya Indramayu? Remaja religius, maju dan mandiri. Bagaimana religiusnya? Maka diadakan misi. Setiap sekolahan ketika masuk ke SMP harus punya ijazah madrasah. Setiap pagi para pegawai diharap untuk membaca ayat Al-Quran. Seluruh Indramayu sebelum masuk waktu sholat harus membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Itu misi untuk mencapai sebuah visi supaya religi maju, di pendidikannya dijalankan. Ya, mandiri, manusianya digerakkan untuk bagaimana bisa mandiri di dalam kehidupan tanpa pernah mengharap bantuan siapapun. Bareng kita urip ora duwe tujuan. Ya kita uripe beli duwe tujuan. Ya, akhirnya berhasil. Yang berhasil nuju ebe ora jelas. Dalam hal apa? Sok dalam hal apa baik. Kadang-kadang ning bab salat bekah kita kojekang salat ki pengen sih salatnya kita sing khusyuk. Terus takon anak, khusyuk apa? Ora weruh. Ayo serok khusyuk apa? Ya bakal khusuk aja kang begitu Allahu Akbar wis ora iling apa-apa. Ya klenger arane kapun. Ayo serok kita sholat pengen khusuk. Khusuk bukan kayak apa? Halo? Ora bro? Bisa beli sampeyan ngrewangi wong gegulate ora bro? Gulati apa, Pak? Gulati mbuh. Rewang Anda kah ketemu beli? Pada bae sampeyan sholat pengen khusuk. Khusuk apa? Embuh. Usangil Pak kandane ki bakal embuh. Iya, ya kenapa? Ya karena memang beli jelas. Khusuk itu apa? Khusuk itu bukan di dalam sholatnya, tapi efek daripada sholat. Isi inti aja. Delengan ning ayat Al-Qur'annya. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un walladzina hum an furujihim hafidun surok. Apa urusannya khusyuk karo farji? Apa urusannya khusyuk karo sodako? Apa urusannya khusyuk karo zakat? Ya, apa urusannya khusyuk karo ngilangaken omongan sing ora karuan? Apa urusannya? Jadi khusyuk itu adalah perilaku kamu di dalam kehidupan setelah kamu itu sholat. Ngefek enggak sholatnya nih? Maka sembayangnya antem tukarannya antem berarti durung khusyuk.
Bakal sembayangnya sholat medite dadi ya berarti dorong khusyuk. Bakal sholat ya khusyuk berarti medite hilang kari lomane. Bakal sholat ya khusyuk ngomongnya dijaga beli padu jeplak-jeplak baik. Karena kekhusyuan itu efeknya dalam kehidupan sehari-hari. Ya sing di Kang, ya sing surat kuwun ku al mukminun. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Kan kayak apa khashi'un? Alladzina hum an furujihim hafidun, wong wadon sing jaga farjine, wa anil lagwi mu'ridun, minger saking omongan-omongan rerasan, wa aniz zakati fa'ilun, gelem ngetokna zakat, berarti wonge beli medit. Jadi khusyuk apa? Perilakumu setelah kamu sholat. Ya harus sembahyang dedel medit angger mah ya wis gak beli ngantel Pak Islam. Ya anu namanya iya Pak ke zaman sekin kandak kira-kira jujur ya ngangel Pak jujurku. Aja boros sing ning dhuwur. Ya, yang sing aran jujurku yang sing beli ning darat, beli ning lumpur Pak. Sing tukang derepe bae bakal nggo catu dipilihi diawur-awur, bakal nggo jajaran ditinggal pur. Iya. Saya ngerasa megemuyu, iya bersih bakal bayang nggo catu mah. Ya iya bakal sing nggo catu diubur-ubur bakal nggo jajaran ditinggal pur. Ya kenapa? Karena sing larate sengkel dalam sing sugih. Ya, ngusen apa sorban menggempeleng ngajine kiyeng salate kenceng ning sawah ngambati galeng. Ya inilah visi dalam kehidupan amanu. Jadi amanu itu bukan ada di dalam hatimu saja, tapi perilaku sehari-harimu di dalam kehidupan. Maka untuk melihat kehebatan keimanan seseorang, untuk melihat kehebatan agama seseorang, jangan kamu lihat dari sholatnya, jangan dari puasanya, tapi lihat bagaimana dia memperlakukan orang lain di dalam kehidupan. Sebabnya Kang, karena tangga baturira beli takon sira sembayang tak beli, tangga baturira beli takon sira puasa beli, sapi jing ditakokaken tangga baturira medit tak beli. Bener tak? Bakal utang nyaur beli. Itu yang dicari oleh orang. Urusan sholat, urusan puasa adalah urusanmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ini amanu. Ayo sing jelas dikit, sira harapan mendi, sing ngendi, lagi ning ngendi. Terus Arab kadang-kadang ditakoni makenen manusia kebeli sadar kita kesing Gusti Allah. Lagi nonggoni alame Gusti Allah. Benjang bakal balik maning menggusti sanguni apa? Iya kan wong mengen sering ngomongaken sangu mati dudu beras dudu pari, sangu mati iman Islam kang manjing ati apal udah ditembangaken galdina siraki. Tapi semono ngelek-ngelek cangkeme bating jakat beli sodako beli loh. Bahaya panen beli dadi ya Allah panen beli dadi ari dadi malah angka sing kelingan. Halo jagat laka banyu sing digulati saluran air mampet monok jati gedene rentange napa pada beli njaluk Gusti Allah maksudnya Kang Gusti Allah wis mari ngudunaken udan Pak pula gembar-gembar ayo istisqa da Gusti Allah kok masih duwe akeh udane ki saking kita nih beli badan jaluk gegulate ning kalen da kalen mana ya anak kalen sing ngait pengen bakal beli dikucurakan memang setekan kene ya desiraki kalah rebutannya da banyu bega kudu bayar di kaki yongan sekin ayo ya beli wis ki dudu rahasia wis umum sampai aparatur polisi abri turun tangan napa karena kakian preman ning jerone ki dadi ning darat ilang ganti ning banyu premannya ki. Iya, setiap gang saluran bahkan mandek kudu bayar dengan kuwuk. Rakyat mau beli weru-weru ngan kuwuk gradak bruduk gulati banyu ki. Prangsane bakal setutupan ki, sebungkus rong bungkus kudu metu kuwuk ki. Mas gatonggonane ki banyu arepan menggabus. Sing nonggonane ki dijorna bae, teka kuwuk sejen sing bae ditutup wa menene ki. Apa nih surok bagian orilok luru banyu sekian mas sekian bengene makonon yang enggak yang ngalami dari preman banyu lagi dari lebih mau itu kenapa bayangin gabus masih enak pengairannya ya Pak ya tapi bakal arahan mugas kamu
Tapi alhamdulillah kin mah karena kari ki oli banyu nganan. Jadi seumur-umur yang arahan bisa pindon gitu. Wah, ning gabus ping pira panene, Pak? Ping telu. Pindo. Oh, kalah wah karo arahan. Ping pira aja Kang? Arahan tandur ke ping papat. Woi, tanda tandur kita mah. Kita takon ning gabus panene ping pira, kita ning arahan ku tandur biasane ping papat. Aja takon panen, Wak. Dika mah takone panen sih. Kita mah kandane tandur dan ning arahan mah tandur ora krebyogudan banjir kelep kabeh, Wak. Ya tandur maning ora. Iya, wayahe pindon tandur wa tandur. Ya ning gabus bahkan tes tandur sampai tekang pari kuning ku pirang dina, Wak? Pirang bulan? Telung. Oh ya kalah, Wak. Ning arahan kita cep tandur let 40 dina kuning kabeh, Wak wis. Kuning ku panen beli wala ke banyu tahun mau mah. Tuh di pari ku kuning kabeh arepan panen ora kari mode bae kah. Ya alhamdulillah. Jadi harus mempunyai visi yang jelas dalam kehidupan. Kenapa? Karena orang yang rugi itu adalah orang yang tidak mempunyai tujuan yang jelas. Makanya sing awit cilik anak-anaknya kula lan panjenengan sami didoktrin untuk punya sebuah tujuan. Guru-guru ning sekolahan kah? Adek sini nanti gedenya pengen jadi apa? Apa itu? Untuk memotivasi supaya dia punya tujuan. Ketika bocah cilik ditakoni, kita mah Pak gedene pengen jadi dokter. Doktrin tentang kedokteran nang sing aran dadi dokter ku kudu pinter. Baka wong pinter sekolah ya ku kudu rajin. Baka temenan sira pengen jadi dokter terus enak nang jadi dokter mah. Hadri tinggal kari dodok, uang teka dolop duit. Enak nang jadi dokter. Mung syaratnya kudu pinter, senangnya kira-kira rajin, sekolahnya beli kena telat. Dan bakal uang jadi dokter sekolahnya telat, mangsa diterima. Oh, jadi mangkat paling ulu, balik paling kari. Ketika omongan ini masuk dalam anakmu, kamu sebagai orang tua nggak usah merintah-merintah anak. Kenapa? Semangat dirinya terbangun. Saya harus jadi dokter. Sedurunge ditangekaken wis tangi, wis ados dewek ngulati sarapan dewek dandan dewek brisat mangkat sekolah rajin sekolahnya. Kenapa? Pengen jadi ini bocah sekolah malas-malas kah beli duwe cita-cita kah? Kalau orang punya cita-cita, kalau orang punya keinginan, dia akan bekerja. Kenapa? Karena tidak cukup dengan amanu, tapi juga dengan wa'amilos solihat. Apa aja kan wa'amilos solihat? Berkarya nyata. Buktikan kalau kamu pengen kaya, buktikan kalau kamu menjadi orang yang beriman, buktikan kalau kamu ingin dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mung pengene baik. Itu kijaya pengen sukses, pengen jadi wong sugih, menggawe beli, sekolah beli, wiridan beli, njenguk, gelandang, gelundung, katik pengen sukses kedik menusa kayak ini. Orang yang pengen sukses dia punya cita-cita untuk menjadi orang sukses, berarti sudah amano wa amilus solihat, berkarya nyata. Buktikan cita-citamu. Kalau kamu ingin terus menyantuni anak yatim, buktikan dengan gerakan-gerakan kita bahwasanya yatim itu makan bukan 1 tahun sekali. Setiap hari yatim itu harus makan, setiap kali yatim itu harus bayar sekolah, setiap kali yatim itu punya kebutuhan-kebutuhan yang tidak dimilikinya. Makanya kula sampai dinakin masih merasakan kesedihan dengan wafatnya mamang kula yang ana ning wilayah Banten Walentaka mendirikan pesantren sing awit selip didadekaken pesantren sampai 7 hektar tanahnya pesantren kabeh. Apa hebatnya? Hebatnya kiwa baka bocah yatim manjing pesantren kun gratis, malah dibalanjani sebulan 1.000. Mangane gratis. Ya bangunane beda wa, anaknya kita sing bayar keturunannya digelar karo kelasa, yatim ning kasur. Mang dika kusun beli adil teman, beli adil apane? Ngari kita sing bayar nggal bulan 500 turun yang lekur. Yatim gratis sunura, ya bagian gratis kan mah yatim.
Ya ini anaknya kita anjing namanya bagian sirane mati dikit. Loh, karena yatim ada yang tidak bisa dinikmati oleh yatim. Betapa tersayatnya hati yatim ketika sira kang dadi wong tuane niliki anak. Yatim mung tinggal kali ngrentes ya Allah bapaknya kita melangkah. Kita sing niliki siapa? Kamu masih bisa merasakan belayan orang tua, masih merasakan belayan bapak, masih bisa merasakan belayan ibu. Tapi yatim, siapa yang akan membelainya kalau bukan kita orang-orang yang peduli dengan mereka? Akan ning jagat dermayu kiwa anak kubu pegaweane ngurusi yatim. Enggal dina kubu kinki bakal bocah SMP sing nyangoni kubu, bakal bocah SD sing nyangoni rabine kubu. Malah kadang-kadang rabine ki bakal esuk injenguke kening dalan. Apa? Ngenteni bocah SMP sing yatim diandegi. Disangoni enggal dina. Sining SD ne tukang dagangan ning SD kah dititipi SD kun bocah yatim mana 10 berarti 1.000. Apa? Berarti belanjanya yatim ning sekolahan kun gratis kabeh. Kurang marak ning kita jari ibu kuwune. Setiap SD jadi yatim belanja orang ning SD orang ning madrasah ning desa kun akeh gratisan ya. Kayak ning gabus kulon bisa beli ya. Sebenarnya malah mau niat mah bisa kin kita tergantung niat tak beli bu. Bisa jangel-angel dana dede digebokna setitik mau nama gak jadi masalah bu daripada dipangani dewek warep beli kelep kon nenek. Bisa kalau kita mampu mengalokasikan itu semuanya, saya yakin nggak ada yang tidak bisa. Kenapa yakin? Mana kosot malin min sodakotin, harta tidak akan mungkin habis ketika kamu keluarkan untuk sodako. Buat dengar lesok cacakan. Ya kayak wong-wong iya ilokan deleng nak Hasan Wahidin kok si enak juga mangkat enggal dina sebulan jadwal sampai sewidak papat lamun ditung duite pira hitungan sira kari kieu mah sira mah dadi lok repot tok ngitung-ngitung rezekine wong ilo keke ya ke sing mikiraken kaya konon kuwayang ngumbuke duite nggo bantal ya les kari dolana bae ngendi jakane praktek ya kenapa tanggane kita akeh sing beli mangan yatim pirang tuli urip arep wareg dewek bae ya ayam gak bisa konon wae bener 10 ayam selamat kabeh hebat beli ora yang ayam juga dan kemudian kalau kamu hanya ingin selamat sekeluargane dewek bae ya apa bedanya karo ayam berarti ayo kita kula lan panjenengan sami ya bangkit bersama-sama dengan kebersamaan sesuatu yang berat akan menjadi ringan. Makanya Gusti Allah gawe gambaran ning Al-Qur'an karo satuan sing dianggapnya paling lemah, dianggapnya paling cilik. Apa? An-naml. Semut. Gusti Allah gawe gambaran semut. Semut ki satuan rosata. Rosata beli, Pak? Beli. Lamun ditempeli jentik kayak kegotong beli semut. Bisa mati karena ditibani jentik. Benar? Oke, makhluk yang paling lemah saja ketika gelem bersatu, gelem berpadu, gelem bersama-sama, ternyata begitu geletak, ana walang mati, digotong ning semut sepirang-pirang, kegotong beli. Kenapa bisa kegotong? Kabeh, wah nasi nyontok entos, nasi nyontok sikil, gaya semana gedene, kegotong. Kenapa? Karena kompak barengan, wah. Ya nune mah bakal ditek delengaken ka walang mangkat ka ana semut sing rada bangore kiwa iya melu nyandak beli gotong beli manek mengduwur ndase walang terus tudang tuding semutnya ngalor sirane gopek iki nek iki iya sira mene keno angel konene ku ngatur semut wah kanda semut dah kita ki konene ana sing tersinggung kita kanda semut ki. Iya kita malah lagi ngandakakan semut harus tersinggung harus belurang semut iya semut badeg ki iya melu gotong beli melu ngangkat beli malah numpak ngatur pisan semut kian nah iya ya tapi ya memang harus ada semut yang model itu yang bisa mengatur sebuah perencanaan
Makanya nih desa-desa diadakan arane musdes, musyawarah desa. Untuk apa? Kita harus punya tujuan dong. Tahun depan yang kita bangun ini apa? Dananya ada sekian, dirancang apa? Gorong-gorong kian, dalan kian. Nanti ketika dana itu turun, kita nggak bingung mau menerapkan apa. Maka ada istilah musyawarah desa. Itu sudah amano. Kapan wa amilus solihatnya? Ketika bangunan itu dijalankan dengan baik. Itulah wa amilus solihat. Sawise berkarya nyata, setelah berkarya jangan kaget. Watawasau bil haq, watawasau bisabar. Apa aja kang maksudnya? Bahkan yang terjemahan bahasa Indonesia watawasau bil haq, saling nasihat menasehati dalam hal kebenaran. Watawasau bisabar, dan saling nasihat menasehati dalam perkara kesabaran. Paham beli maksudnya apa? Halo, paham beli maksudnya apa? Ayo beli semono ana terjemahannya ku. Nah makanya ngaji sing bener kini lebakin maka bisa watawasau bil haq, kita harus nasihat menasehati dalam hal kebenaran. Priwen cerep sakane ngaji aja ning terjemahannya watawasau bil haq itu maksudnya harus berani menerima saran dan kritik, membuka peluang kritik sebesar-besarnya. Itu tawasau bil haq, tawasau bisabar. Kamu yang mengkritisi kuwo, dasarnya apa? Dasarnya adalah kebenaran, dasarnya adalah fakta, dasarnya adalah data. Boleh mengkritisi kuwo, boleh atas dasar kebenaran, data dan fakta, bukan karena kebencianmu terhadap kuwo. Kin kiake orang melontarkan kritik kepada kubu tanpa data, tanpa fakta, karena dia benci kepada kubu. Nulisnya ning medsos, ning Facebook, kubu kabus kulon mekenen. Bakal kita sing komen, ngomong aja kakek ngomong. Kalau kamu punya bukti itu, jangan tulis di sini, kumpulkan buktinya, laporkan pengadilan, selesai urusannya. Kin masih ngake ki ngomongnya baik, datanya malangkai loh kek. Kuwu bangun kian mekenen ini kurang inilah ini kurang, buktikan kalau memang iya. Kenapa? Karena negara kita adalah negara hukum. Kalau kuwu itu tidak benar, ada datanya, ada faktanya, kuwu bisa diseret ke pengadilan. Aja kakek ngomong terbukti jangan terbukti kuwu tambak desa tambak masuk. Loh, kenapa? Ada data, ada fakta. Barang sing akeh kan ngomongnya baik. So kasih datanya. Kalau memang iya kuwo gabus kulon korupsi, silakan buktikan. Kini nang kakek ngomong sih kilo kekiyoman. Malah kadang-kadang si mengkritisi begini. Napa orang li bagian sing gawe sesak maning maki. Mbak buktine begitu diprejeli wis cak ya prakat je meneng baik. Wis diem baik kah? Jadi tawasau bil haq, kamu mengkritik, dasar kritikanmu bukan karena kebencian, bukan karena sentimen, bukan karena apa-apa, tapi berdasarkan al-haq, kebenaran. Ini datanya, ini faktanya, ini yang harus kita lakukan. Itu yang namanya tawasau bil haq. Yang dikritisi watawasau bis sabar, sabar kamu menerima kritikan mereka. Kenapa? Karena ketika Nabi Muhammad nalikane Kanjeng Nabi Muhammad gawe kesalahan, Jibril langsung mudun, langsung ditegur oleh malaikat Jibril. Baka kita sing gawe salah, Jibril ngeling nabli. Halo, Nabi Muhammad gawe salah sama Jibril mudun. Padahal kesalahannya beli pati telak waktu kunku. Kanjeng Nabi lagi rapat karo penggede. Anak wong picek marok blados teka ngajen Nabi Muhammad lagi apa iki lagi rapat. Siapa sing teka rapat ku kun kanda apa ya wong picek ya kepo banget kah ya ada teh wong picek mah kepoan ya ya pengen merubah ya kang kun kepo sih dia apa jangan kepo ku ya pengen merubah ya kang. Jadi karena wong picek kita kon bae akhirnya Kanjeng Nabi ku melingus Serok, secara akal wong picek diplengosi blenakan beli kenapa? Karena beli katon. Tapi yang sing melengoseki Nabi malaikat mudun abbasa wa tawalla anja'ahul Muhammad lagi apa sih kaya kononku beli kena
Nabi mah semono salah setitik padahal mah melingusi wong picek. Dia sing dipelingusane ki beli enak beli apa aslinya mah Pak. Loh kenapa? Ya karena beli katon yang melengosku. Iya, Kanjeng Nabi melengos be langsung ditegur ning malaikat. Lah kita kesalahan gede, siapa yang mau menegur? Oh, ya iya. Jadi jadikan musuh-musuhmu adalah Jibrilmu yang selalu mengingatkan. Kenapa? Karena musuh adalah orang yang paling tahu kesalahan-kesalahanmu. Makanya ketika ada orang mengkritisi, diterima. Oh iya, bokat kita salah lebakin. Ditelusuri ngapa kedek. Itulah tawasau bis sabar, sing sabar. Kayak modelin yang YouTube, Hasan Wahyudin, kiai sesat, kiai karepe dewek. Diurusi, yang entok-entok na waktunya kita, Pak. Menjawabi hujatan-hujatan, tinggal sayanya saja diperbaiki. Ketika ada orang yang mengkritisi seperti itu, justru saya tersenyum. Ternyata sekalipun dia benci kepadaku, sekalipun dia mengkritisiku, ternyata dia masih mendengarkan omongan-omonganku. Buktinya dia tahu kesalahan dari setiap lekuk omongan saya. Terima kasih wahai Jibrilku yang setia. Ya akhirnya baca komenan, ya adem Pak. Oh iya, berarti kita ngaji ki ayat-ayatnya kurang, hadisnya kurang. Ya nanti saya tambahin. Ternyata orang yang mengkritisi saya dulunya mengira mereka adalah pembenci saya. Saya kira mereka adalah hater saya. Tetapi setelah saya telusuri, mereka adalah kekasih-kekasihku yang menginginkan diriku untuk lebih baik di dalam menyampaikan. Akhirnya sakit hati, langkah sakit hati. Saya tersenyum, alhamdulillah. Masih banyak orang yang mengingatkan saya. Masih banyak orang yang ingin menjadikan diri saya lebih hebat. Kenapa? Karena pujian dan cacian bagi saya itu sudah setara di dalam kehidupan. Semakin banyak orang yang memujimu, maka tidak akan sedikit orang yang mencaci maki dirimu. Maka jadikan caci maki itu adalah sebagai pupuk di dalam kehidupan. Kamu akan berjalan lebih baik ketika kamu melihat orang-orang yang mengkritisi dirimu. Adem. Kayak wong lanang ya aja kaku bakal diprotes wong wadon. Da wong wadon mah tugase ngelingaken. Ya, sing wadone ya kudu gamarasa. Sira mah ilokenake dewek. Bak wong lanang disalahkaken dewek ngemong disalahkaken. Ya sing lanange ya pada mengkonon. Ya Pak ya. Ya iya, emong bae. Ya kita kan pimpinan keluarga. Ketika wong wadon ngomong bae wong wadon harga diri Kang, biong harga diri. Sirane regane pira. Ngomong harga diri nih wong lanang serep ditakoni pira sirane pengene. Ya jar harga diri-dirian Pak. Napa ya sampean begitu kejadian karo wong sejen. Kejadian karo wong sejen ki. Ya begitu sampean lagi ning dalan gede. Motoran, serempetan, glapra, tiba diurus. Wes meng polsek bae yakin mah diurus ya. Gak aja polsek maning. Wis diurus bae secara keluargane dika dudu sing tabrakan. Dudu kenal ke pokok tabrakan. Kenapa karo wong sejen urusan gede bisa diurus secara kekeluargaan, tapi kenapa karo keluarga dewek beli bisa tak kekeluargaan? Kudu melayu menglebih, kudu melayu yang pengadilan ki. Kadang-kadang sing wadone blaga maning, lanange demenan maning, pegatan kita Kang. Wis endah kita merangdaga, masih akeh sing nganti pret. Kin ki golongan iwak peda apa iwak sepat serawa-rawa iwak peda kecemplung sumur. Gak apa sih Kang jaluk pegat masa waya-waya dadi rangga saumur. Hebat sote bengen wa dikaku lagi nom ayu ga. Tua masih ayo. Bengen wa uang lirik ku pasti kepencut. Sekian ngelirik rada meriang wa ndelenge. Jadi aja blaga. Kayak sing lanange hormati istrimu yang ada di rumah. Walau bagaimanapun dulu dia adalah bidadarimu yang selalu kau harapkan untuk bertemu dengannya setiap saat dan setiap waktu. Jagat bengi lawang wis dikancing jendela ora digedok-gedok bengen ka. Apane? Ya iya hargai, jangan takut ketika istri mengkritisi. Sing wadone ya aja sewot ketika wong lanang ngomong wong adon jangan kiasin.
Mau diomong makonan ku boro-boro terima. Enak dhewe kader asin-asin semono, kader kari kop, kita sing pegel. Wak, kudu eling. Wong lanang ki ngelingaken bari masakan Irak ki sedep. Wong lanang ngomong rada asin nganci. Kudu kari kop bae kakek ngomong ngono. Ndak sing rasa menggemuyu dhewe Suruk. Wak rongokaken ki ya. Awite ki sing masakan ki, Pak. Diwarai kinki jangan ki kasinen dinamaning sambel ku aja ake-ake ceplike dinamaning malah tambah poret dinamaning sambele angger asin suwe-suwene ketika selera makane wong lanang beli cocok ning omah mangane ning ndi krungu begitu mangane ning warung dinamaning mangane ning warung pas ninggange warunge ku duwe pelayan rangda enggal dina manganing kono dengan penyajian yang begitu indah bari nyawang bening gebok gisira dibandingaken ternyata wong wadon kita wis wonge bagus beli rewele bae barang pelayan warung bocahe bagus masakane dia akan pindah ke warung yang lain rugi beli rugi makane bakal diomong asin gini ya wis kok Kang sukiki rada dikurangi uyahe adem wak wong lanang mekonon siram wong lanang ngomong asin karikot bae asan asin akhirnya wong lanang mangane mana iya aja Kang wong wadon kita mengkonon konon apane sirane gak pada baik hari ana apa-apa bakal memangan beli cocok ora iya jangan ditumplak bae majare oh bosan ya Kang wong wadon niku mau mambu balsem bae bakal dodok gitu. Terus gini deh. Iya jangan takut. Ya kenapa? Oh ya wadon juga akhirnya kan melontarkan protes besar kepada laki-laki. Ya mau kan bener Pak? Ya kan protes wong wadon sekin kah? Ya siapa tahu protesnya beli langsung bari nembang kah? Yen pengen rabine ayo mai belanja jarong puluh sing endi nggo tuku bore isi kantong langka kertas woi kurang mau beli woi ika protes ika tembangannya kah lagu apa sih itu kan kuwen judule 20.000 lagune siapa lagune Diananik hai dudu sing 120 dina baka 120 dina lagune Susi Arjeti da sing turuning pawon Masep Kriwil gula watu nek Dede Risti ya apal woli ngapalaken sih Mak, yang urip karo tembangan ku yang adem dika. Iya ya ana wong wadon beli cocok perengat arep ngomong keder ora ya. Ya wis bakal wong wadon mulai merengut beka. Teu priwen ya Kang dika carane ora ngel wae cegiter terus tembangi. Iya, wis wong wadon wis merengut, wis dipasang ra itu. Ya wis bari mancing bari griyeng apa sing dirasa sekian wis beda apa wis mari demen ning kakang kaya wis beli kangen langsung wong wadon ku lirik sejen lirikane ki delengen sakane tembangan lagu-lagu juga perlu Wak. Ya iya, jadi lagu-lagu yang ternyata lagu-lagu dermayu ku asik-asik gua. Saking siram ilo ke blaga bakal wis dadi wong Islam ku lagu dermayu ku mong haram je lagu kun ku. Yang kaya wong iya hak sirahku. Pun bakal wis dadi ustad dadi kiai ning HP kilaka lagu organ ki Wak. Lagune Arab. HP ini bakal ditelepon munine inta mi kaya wong iya hak. Yang paham gak beli sih running lagu kunku ya ini lagu Islam dodo loh baka solawatan lagu Islam baka kian ya lagu Arab
Loh, Wak, ari kudu ngomong sing nembang inta iku sapa? Arane Nancy Azlam. Wong Yahudi, agamane Kristen. Diseteleni masjid dilokirke. Ya kenapa? Perangsane lagu bukan lagu-lagu Islam. Ya Islam itu syairnya syair Islam solawatan. Ari lagune yang lagu manuk dedali bisa jadi solawatan. Ya es lilin bisa jadi solawatan. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin. Lagunya lagu apa? Islam dudu es lilin. Islam dudu. Islam lebih penting, Pak. Islam iku solawatane. Ya istighfar. Ya kan istighfar kah? Bari nembang kah? Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Islam ya Kang. Islam syaire mah. Islam lirik lagunya mah. Tapi begitu diganti ning bendungan karet rambatan. Islam itu Pak. Makanya bakal Anda seni ajak Anda agama. Seni ya seni, agama ya agama. Kenapa? Karena kesenian itu nggak punya agama. Cih, kesenian beli yang boro-boro agama. Lanang tawadon kesenian kan beli jelas. Serok sandiwaraku lanang tawadon. Lanang wadon. Halo? Keder ya jawabnya ya. Iya, organ lanang tawadon. Keder kan jawabnya, ya dudu lanang ya dudu. Ya mangsa iya jenis kelamin beli jelas tuli dua agama. Mikir coba sing cerdas. Makanya tawasau bil haq, tawasau bis sabar. Di kamar kadang dalam HP ini deh, ribut bah, ya ampun. Awan-awan apa? Nunggu jagat di sore makini. Ndodok pada geser aja sini kini mana, sini kana mana. Kenapa berarti serengenge ki doyong gini. Ya yari terus bae dika enak ngerongokaken. Sing berak-berak hitung panitia sing arep bayar be meneng bae aja. Sing ora patung ki sing rewel-rewel mah. Ya kun mah sampean harus ngomong terus harapan belikin kan wis pragat ngaji ki sing awit wala asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Wis jelas wa amilus sholihat wa apa berkarya nyata, buktikan dengan pekerjaan, buktikan dengan amal, karena sing dibayar ning Gusti Allah kudu omongan. Bima kuntum ta'maluna dudu bima kuntum taquluna. Sing dibayar Gusti Allah apa yang kamu kerjakan, bukan apa yang kamu omongkan. Ya sawise wa amilus sholihat, kamu mengerjakan sesuatu, kamu harus siap untuk menerima kritik dari siapapun. Dan kritikan itu bentuknya tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ya, ketika dikritik, kritikanmu boleh kamu mengkritik atas dasar kebenaran. Wa tawasau bis sabr, sira sing dikritike ya kudu sabar. Bokat kritikan kuwenku anak benere. Terus ya kitane diperbaiki. Jangan congkak, jangan tidak pernah menerima kritikan. Orang yang akan maju adalah orang yang siap menerima untuk dikritik. Pasti dia akan lebih maju. Dagangan mie, dia omong, "Mang, mie kurang uyae, setitik maning." Dina maninge ditambahi. Terus dia memperbaiki kualitas mie ayamnya. Laris beli tadi ini. Sedap beli. Sedap. Ketika laris, akhirnya apa? Kesuksesan akan tercapai. Kenapa dia sukses? Karena dia mengkritiki orang lain. Karena dia menerima kritikan orang. Tapi bakal wong dagangan beli gelem dikritik. Wah, kinki kasinan. Ya indah asin. Suki ki tuku maning beli. Si jine tuku maning beli.
payu beli dagangan. Kenapa? Karena kamu tidak menerima saran dari siapapun. Jadi saran dan kritik adalah sarana agar kita menjadi orang yang sukses, agar kita jangan menjadi orang yang rugi. Orang yang rugi semua orang, kecuali orang yang punya tujuan yang jelas, terus berkarya nyata. Setelah dia bekerja keras, punya tujuan, bekerja keras dan berkarya nyata, dia juga menerima kritikan dari orang lain. Dan dianya sendiri tidak segan-segan untuk mengkritik orang lain berdasarkan data, berdasarkan fakta, bukan menyebarkan berita bohong di dalam kehidupan. Ketika kula lan panjenengan sami jalanaken perintah Allah sing ana ning surat kini ki, yang kanda sesurat wis suwe kini Pak. Ya, kalau kamu jalankan apa yang ada di dalam surat ini, sukses hidupmu. Yang ayat-ayatmu yang memotivasi kiake sebenarnya mah kayak kiai-kiai ini ke biling gelati ayat-ayat mengkenen ke sing digelati ke ayat sing ngapir-ngapir na wong baik kian haram, kian sesat, kian kafir. Kenapa kamu tidak mencari ayat-ayat yang menjadikan motivasi sehingga orang lebih suka mendengarkan motivator Sang Mario Teguh daripada membaca Al-Quran? Kenapa? Karena kamu tidak tahu betapa banyak ayat-ayat Allah yang memotivasi dirimu. Kiai ini ngetokaken ayat-ayat yang tidak memotivasi. Ayat ngapir-ngapir akan wong, ayat nyala-nyala akan wong, enggak lu wong neraka kabeh. Rangsane harapan dewek wae manjing swarga. Kloyong nang bang swarga dewekan. Ndarani enak rangsane tokang kono jenguk. Ya Islam kan mengajarkan kita hidup bersama-sama. Lamun bisa ya selamat bebarengan, maka kumpul dari siji arane jamaah. Jamaah alhamdulillah dikumpulakan anak majelis rumli ashabul kahfi, dianjingaken ning jero gua. Maka wong sukses kan nang gua dikit. Buru beli sintrenan, Pak. Bro, dalam sintren kah? Waktu sintren nembe labu, dalange kadidangdani durung. Begitu manjing kurungan, rakane ya. Anjing kurungan slok ditutupi iki wa metu sandangane poret bae sira. Dalang sintren kan ya tapion ya bedakan ya borean sampai tekan kacamatane tukang las kedingku. Apa kunku? Kun kan wong tua ngelingakan anak putu. Baka sira urip pengen sesandangan seanane, nyandang harta, nyandang kedudukan, nyandang pangkat, nyandang jabatan, kudu gelem anjing mengjero kurungan. Jelas durung? Maksudnya mengjero kurungan aja Kang. Ya gelem apa manjinga jero gua, manjinga ashabul kahfi, wiridan bareng, zikiran bareng. Kukunku manjing kurungan, wetenge dikurung, matane dikurung, cangkeme dikurung, kupinge benjang sawise metu sing kurungan kaon bakal nyandang segala-gala. Orang akan menghormatimu, orang akan segan kepada dirimu. Dan ketika kamu berbuat baik di dalam kehidupan, hakikatnya kamu menitipkan kebaikan kepada anak cucumu. Tapi ketika kamu membuat kejahatan di dalam kehidupan, jangan salah, kamu mewariskan kesengsaraan kepada anak cucumu sendiri. Cok bokat beli ngantel. Sampiane dadi wong baik, ngomongnya sopan, santun, loman, karo tangga batur akur kabeh. Gletak sampian mati, anaknya sampian anaknya sing ngaup. Luru mantu beli angel, ini ya bisa ndak karo kun, maka dari wong tuane ku sabar je sira. Tapi serok dikane cangkeme rewel, tukaran bae. Ya, ora wonge karepe dhewe, tangga mubeng lah kasih ngakur. Anak kira tekang beli payu serok. Begitu ngelamar karo sahabat karo anak, ya Allah aja nang karo kun cangkeme mbokehku. Semane kayane mau beli kuat ngadepi mertua model kaya kononku. Semaki beli pas kalau besane model. Ayo salah anak tak salah wong tua. Kesalahan wong tua bakal dipikul ning anak-anake. Sampian gawe bagus berarti sampian nitipaken anak butuh ning wong-wong sekitar sampean. Tapi ketika sampian gawe jahat nyengsarakaken anak butuhnya. Sok masih kegawa-gawa kan anaknya siapa aja anaknya bapaknya ke Cigarong di Sirakun wis anaknya gemangsa bener berarti kebaikanmu untuk siapa itu warisan anak-anak cucumu. Sok anaknya kiai santrinya pirang kiai kun ku yang wuruki santri beli mangan
dimpani sawai diurusi santri di paro los wae begitu geletak mati aja maning ning bener anake bergajulan dolan ning omahe sira sing pernah nyantri ning kiai mau balik disangoni beli padahal beli bener anak kenapa dudun deleng anake kelingan karo bapane eman ning kita bisa semene ki didongakaken bapane ngelola sawahe bapane begitu anake dolan beli kari nyangoni berarti kebaikanmu itu nempel kepada anak-anakmu termasuk juga kejahatanmu bokat sira pengen yang sarakaken anak putu tutugna beli sakira tapi ketika kamu ingin membahagiakan anak cucu stop mulai sekarang wis Maria rerasan Maria umbang-umbang aku ra karo tangga aku ra karo batur aku ra karo sedulur parak belajar ibadah maring Gusti ning kono keselamatan kula lan panjenengan sami sepanak butuh diaub ning kabeh masyarakat amin ya rabbal saking arep mekaten monggo bareng-bareng dedonga supaya uripe selamat dunia akhirat selamat amin ya rabbal ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'ama yukafi mazida ya rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afaf wal ghina Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin salamun qawlan mir rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agungenipun pangapunten billail hidayah wa taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin majelis taklim yang dimuliakan. Untuk